Appamādapeyāḷavaggo tathāgatasuttaṃ sāvatthī nidānaṃ yāvatā bhikkhave sattā appadā vā dvipadā vā catuppadā vā bahuppadā vā rūpino vā arūpino vā saññino vā asaññino vā nevasaññinā saññino vā tathāgato tesaṃ aggamakkāyati arahaṃ sammāsambuddho. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkāyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ sammākammantaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Yāvatā bhikkhave sattā appadā vā dvipadā vā catuppadā vā bahuppadā vā rūpino vā arūpino vā saññino vā asaññino vā nevasaññinā saññino vā tathāgato tesaṃ aggamakkāyati arahaṃ sammāsambuddho. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkāyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti rāgavinayapariyossānaṃ dosavinayapariyossānaṃ mohavinayapariyossānaṃ sammāsaṅkappaṃ bhāveti rāgavinayapariyossānaṃ dosavinayapariyossānaṃ mohavinayapariyossānaṃ sammāvācaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvēti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Yāvatā bhikkhave sattā apadā vā dvipadā vā catuppadā vā bahuppadā vā rūpino vā arūpino vā saññino vā asaññino vā nevasaññinā saññino vā, tathāgato tesaṃ aggamakkhayyati, arahaṃ sammāsambuddho. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasamossaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhayyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, amato gadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Yāvatā bhikkhave sattā apadā vā dvipadā vā catuppadā vā bahuppadā vā rūpino vā arūpino vā saññino vā asaññino vā nevasaññinā saññino vā, tathāgato tesaṃ aggamakkhayyati, arahaṃ sammāsambuddho. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā Appamādo samo saraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkayati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Paṭhamaṃ padasuttaṃ. Seyyathāpi bhikkhave yāni kānici jaṅgalānaṃ pahāṇānaṃ padajātāni, sabbāni tāni hatthipade sammodhānaṃ gacchanti, hatthipadaṃ tesaṃ aggamakkayati, yadidaṃ mahantattena. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā, appamādo samo saraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkayati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave yāni kānici jaṅgalānaṃ pahāṇānaṃ padajātāni, sabbāni tāni hatthipade sammodhānaṃ gacchanti, hatthipadaṃ tesaṃ aggamakkhāyati, yadidaṃ mahantattena. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā, appamādasamaṃsaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhāyati, appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, rāgavinaypariyosānaṃ, dosavinaypariyosānaṃ, mohavinaypariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinaypariyosānaṃ, dosavinaypariyosānaṃ, mohavinaypariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, rāgavinaypariyosānaṃ, dosavinaypariyosānaṃ, mohavinaypariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, rāgavinaypariyosānaṃ, dosavinaypariyosānaṃ, mohavinaypariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, rāgavinaypariyosānaṃ, dosavinaypariyosānaṃ, mohavinaypariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, rāgavinaypariyosānaṃ, dosavinaypariyosānaṃ, mohavinaypariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, rāgavinaypariyosānaṃ, dosavinaypariyosānaṃ, mohavinaypariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, rāgavinaypariyosānaṃ, dosavinaypariyosānaṃ, mohavinaypariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave yāni kānici jaṅgalānaṃ pahāṇānaṃ padajātāni, sabbāni tāni hatthipade sammodhānaṃ gacchanti, hatthipadaṃ tesaṃ aggamakkhāyati, yadidaṃ mahantattena. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā, appamādasamaṃsaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhāyati, appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, amatto gadhaṃ, amattaparāyaṇaṃ, amattapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, amato gadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ sammāvācaṃ bhāveti. Amato gadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ sammākammantaṃ bhāveti. Amato gadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ sammāājīvaṃ bhāveti. Amato gadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ sammāvāyāmaṃ bhāveti. Amato gadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ sammāsatiṃ bhāveti. Amato gadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ sammāsamādhiṃ bhāveti. Amato gadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave yāni kānici jaṅgalānaṃ pahāṇānaṃ padajātāni, sabbāni tāni hatthīpade sammodhānaṃ gacchanti, hatthīpadaṃ tesaṃ aggamakkhāyati, yadidaṃ mahantattena. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhāyati, appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Dutiyaṃ.